Шадроў Сцяпан, вучань 8 класа дзяржаўнай установы адукацыі «Кіраўская сярэдняя школа» Віцебскага раёна. Уладзімір Дубоўка, «Голас партызана». Зарос курган густой травой, над ім няспынны шум дубоў. Знайшлі тут вечны супакой і я, і шэсць маіх сяброў. Кароткі мелі мы загад стаяць, каб вораг не прайшоў. Не адступілі мы назад, ні я, ні шэсць маіх сяброў. Як бліскавіцы з навальніц, гарэлі тут агні агнёў, а мы знішчалі чужаніц, і я, і шэсць маіх сяброў. Наш партызанскі увесь атрад дакончыць ворага прыйшоў. Не сталі толькі з імі ў рад ні я, ні шэсць маіх сяброў. Хоць мы ляжалі ў галавах, хоць не маглі мы ўстаць, ізноў сціскалі зброю мы ў руках, і я, і шэсць маіх сяброў. Са зброяй гэтай баявой нас пахавалі ля дубоў. Знайшлі тут вечны супакой і я, і шэсць маіх сяброў. Калі айчына клікне вас, не дайце ворагу шляхоў, как не давалі мы ў той час, і я, і шэсць маіх сяброў.